Assalamualaikum, selamat siang Nabi Lover. Alhamdulillah siang ini kita ada PCB dengan Mas siapa? Mas Rino. Mas Rino ya, dari Blimbing ya, Bu? Purwodadi. Ya, beliaunya mau di PCB Polytron Smart TV Ultra HD 50 in unit baru sama LG Ultra HD ya, smart juga. Semoga berkah dan bisa diamin. Amin.